Mae'r rheswm sydd ddewis Bangor yn edrych yn unrhyw le arall oedd achos o'n i moyn studio rhywle yn Gymraeg a o'n i'n teimlo fel bod Bangor yr maint cywir ar gyfer fi achos o'n i ddim moyn rhywle yn rhy fawr, o'n i moyn rhywle rhy fach hefyd. Oedd yr cwrs hefyd wedi cael ei chredi ac yn boblogaidd iawn gan bobl. Wrth feddwl pam sa chi'n dewis Bangor, mae yna sawl rheswm i ddod i astudio seicoleg yn Prifysgol Bangor. Un ohonyn nhw ydy, mae'r adran seicoleg yn un o'r adrannau mwyaf mewn maint, mwyaf adnabyddus yn Prydain i gyd. Mae'r Prifysgol yn perfformio'n dda iawn mewn arolwg sy'n edrych ar dysgu yn ogystal â gwaith ymchwil. Hefyd, mae'r adran yn perfformio yn dda iawn pan da ni'n edrych ar yr arolwg o bodlonrwydd myfyrwyr. Ac da ni'n trio defnyddio gwahanol ddulliau dysgu a cyfuno'r dulliau yna. So, yn aml fyddwch chi ella mewn darlith mawr, darlith ffurfiol, gwaith grŵp bach, sesiynau ymarferol, yn ymdrin gyda data. Ac da ni'n trio defnyddio dulliau dysgu gwahanol a newydd yn hytrach na just darlithoedd traddodiadol. Wi am mwynhau'r cwrs yn fawr iawn. Mae'n lot o wahanol agweddau sy'n amdano fe. Ond eto mae'r agweddau i gyd yn cyfuno gyda'i gilydd. Mae'r Ysgol Seicoleg ym Mangor yn arwain addysg seicoleg cyfrwng Cymraeg yng Nghymru. Rydyn ni'n cael y noddig yn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac felly da ni'n darparu nifer o modiwlau trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae sawl mantais o wneud y modiwlau Cymraeg. Yn gyntaf, da chi'n cael y mantais o bod mewn grwpiau bach, felly yn y pynciau anodd, da chi'n cael mwy o sylw a help. Ond hefyd, da ni'n gwneud yn siŵr bod chi yn cael darlithoedd efo'r grŵp mwy hefyd, fel bod chi'n cael y mantais o cyfarfod pobl o gwledydd gwahanol, sy'n darn pwysig iawn o y profiad prifysgol. I fi, pen o'n i'n meddwl, dwi'n mynd o Cymraeg, o'n i'n meddwl, reit, oce, dydyn Cymraeg yn digon da i wneud traethawd dan efo, ac oedd hynna yn poeni fi, dwi'n meddwl, yn Saesneg, mae yna dictionaries, a mae Google, mae bod dim yn Saesneg, so o'n i'n poeni, eich dwi'n gorfod wneud traethawd i fewn, neu research report yn Gymraeg, bys ni'n stryglo, ond dwi'n mynd hynny. Dwi'n mynd bob dim yn Gymraeg. Da ni'n cael yn gwersi gyda'n Gymraeg, ond da ni'n cael reid o fewn yn Saesneg neu Cymraeg. Os di pobl yn poeni fel, dwi'n yn gwybod os di'n Gymraeg i ddigon da, dydy am yn gorfod bod. Mae gen i ni rhai sydd just basic Cymraeg, ond mae gen i ni ddysgwyr Cymraeg, a maen nhw dal yn neud yn iawn. Mae'n gyfle i chi ddysgu fwy am Gymraeg a hefyd i gymryd rhan yn y cymuned Cymraeg. Definite, gwneud o'n Gymraeg. Mae'r darlithwyr yn frwdfrydig iawn am beth maen nhw'n siarad amdano. Felly mae'n cael eich chi'n frwdfrydig iawn hefyd am y pwnc. Byswn ni heb gallu neud o, heb y staff. Maen nhw gyd wrth bod yn amazing. Mae gennym ni nifer fawr o labordau o radd flaenaf sy'n cael ei defnyddio ar gyfer yr addysgu a'r ymchwil. Mae'n offer technegol arloesol yn caniatáu i ni astudio yr ymenydd a'r meddwl ar draws bob oedran ac mewn amryw o ffyrdd. Rydym yn astudio sut mae plant yn datblygu enghraifft trwy fesur ymateb trydanol yn yr ymenydd. Gallwn hefyd edrych ar sut mae'r ymenydd yn gweithio trwy fesur llif gwaed ac wrth ymyrryd dros dro ar y ffordd mewn gweithio. O'i gymharu rhan fwyaf o adrannau eraill, mae staff a myfyrwyr y Mangor yn cael mynediad i ddulliau seicolegol o'r ansawdd gorau. Y lleoliad yw un o'r pethau gorau. Mae fe'n lle ffantastig, mae'n le neis, mae'n neis i edrych arno, sy'n wastad yn dda. Mae fe'n rhad a mae'r cwrs ei hun jyst yn wych. Mae'r môr reit ar bwys chi, mae'r coedwig reit ar bwys chi, allwch chi ddim gofyn am mwy. Mae'n nhw'n gefnogol, mae'n eitha handi hefyd bod fi'n siarad Cymraeg ac yn gwneud modiwlau yn Gymraeg achos mae'n rhoi bach o bres i chi. Ond mae'r cymorth fi wedi cael yn ystod y cwrs gyda supervisors fi wedi bod yn adferchog. Os mae rhywun hefo problemau, mae yna tiwtor personol sy'n gallu mynd at nhw ac mae nhw'n rhoi loads o help i chdi. Mae yna counselling services sy'n am ddim ac mae nhw'n really cymryd gofal o'r students yma. Yn ogystal â hynna, mae gen ni swyddog anabledda sydd yn delio gyda'r myfyrwyr ac yn gweld pa bethau gallen ni addasu fel fod pob un myfyrwyr yn gallu cael y cyfle gorau i astudio a wneud y mwyaf o cyfle i astudio ym Mhrifysgol Bangor. Mae'r pobl yma yn rili neis. Achos mae yna gymuned reit clos i gael yma. Mae pawb yn obod i gilydd a yn digon hawdd fynd i siarad gyda lot o bobl. Mae'n gymuned neis iawn i fyw ynddi.
A mae pobl yn dod i nabod chi, a pawb yn just gweud helo, mae'r staff mor cyfeillgar. Ti'n nabod pawb, ti'n mynd allan, ti'n bympio fewn i rywun sy'n nabod, so mae'n really gret. Dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha gwell.